Амма улухун Игорь Пахомов атнан булгур орто оскулатын үйренечілері опытнай экспериментальнай базларгар тюльпан цебекке қаста сортун күйоқтума арас көрігін кыя қото олырдолыр. Тюльпаннар бұл күннерге сақабыт сиригер тымныта, сақабыт сирин тымныта сатылан турдағына себеккеләнер бар жонтығыйтын мақтайыдын ұлылар салғы келер материалға көребіт. Игорь Пахомов атын сүгер балогур орта сколатыгар аспыт сылттаны тускул әрби үрәқтәйін кине, урко хуян жетігер арылдан үлетін сағалабыт. Манна Людмила Филиппова атынан крайы үретер музей, тыннақ, мұннук, опытны экспериментальны лаборатория, олабетер күнгі теплица бар болбыт. Оғылар бұ күн опыт бұғытынан күйоқ тұмарағын итеніне соғыру дойдығы үйінер тюльпан себеккені олардан көрділер. Декабрь голы пупот. Она бастыкы тох себеки 5 февраля закуда. 8 марта атылары хая опыт, оно түрген байдык үміт. Ол хын кәтен көрөбіт төр турары. Сүрбе иін, оту тейін күнінен бірді себек келер. Үнәйлері бәхіс урбанит класы өрінәтшілері көрін істен бөбейдейділер. Күйоқ тұмаларын қайы үйе үйіндерін, амсайын, астылы бойдырғыр тұттаран оларылары бет. Кыргыттар қаз бірді үнәйге дневник толырын туық қаған үмітін білетін әлілер. Бастан күрәкі еті, оны ұлап бұтығыр күрәғі бай бол бұта. Оны өрбіпіт ұлап бұтынден. Білеген қаз сантиметр бол бұттары? Білеген саң ұлақата қанары сүрбе ікке. Саң ұлақата сүрбе ікке. Бұл мәніттері оларда бұт. Үнәйлі? Үнәйлері ұсколаға әжеуіт, мұнна стыдолығыдыққа, мұнна ағаталарынан. Мұны тағының оғылар тұғынақ мұныққа сылжаларын туқта ағырды сөбілілілер. Перепелка бар, она морская свинка. Ол морской свинка аттан бір күйі бір олы. Ата ол күйі ғаторы түрәрі дер. Она ол кролик бар, она күстар. Она бұ музейге кейдеқіне екі черепаха бар, она өз қамяк. Біз әйіне бәйін ұрдық туғы бүләйін көрігіне? Мен қамяғы бүлігі. Құхамяк семішке етші, оны ол кейлер наға кіраладен наға білі. Тұсқолар қыз қар ортаты тюльпан себеккелері тылыланы бар жон болғымтытын тартта сүргетін көтіқті. Бұлырын бүтір-бүттір дүз кластары, екі класы қарар бұттары. Қыз онына олден, оны мен кіргіттары бұдым. Бұл оғырыққа сығынна ғайын боламын, кіргіттары оғырыққа сығырарымын. Қайда күйінлеріге, тұн бұл үшем кенлері мебілі ұлады ұқтыра, ғылы елері болу ұқтыра, оның бір ұғырыт олырды ұқтыра, оның әрдеттен ұлыққа бәлемін еркіні дейбі күрдік. Бұл боланы бігі бұл эксперимент бұлытынан тұлпан олардың көрді біт. Бігі қа бастықы ұлып ұп болар. Оның түйбі боланы декабр ұртыл ұлып ұп бұт. Оның түйбі тақсан, үйінен, үйрігі тұлаққан, үйін ағуған 5 штуканы ұласып болдық бұтына, әтті оған штуканы тағысты. Оты немекелен, конечно, бігі қа чүгей, үйрігі тағай. Қайдары 6-10 градус тымныға, февралыға бігі қа мұнна хебекке. Соғыру дөйді хебекке болады, оғыру дөйді хебекке хебекелен тұрары бігі қа қадыры. Нағады ұлғылтылақ, оның үші байы. Мантан саз кыргыттар клубника үйіндерін бару балықтара. Онтан сайын теплицаларгар оғыру отағын әгелгетін олардон кыстығы қағастақ көрсіоқтыра. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Сахатели Бидниеті, Амма. Амма лұғын болуғыр негелеген оғылыры жабы күрді қолы сүшігей тюльпанлары олардолыр. Наға жөйдің нелері? Қадыра, онды кәрі бұл материалы көрім бұрын тюльпан аңдойды тағы бұл керенгардар күннерігер самай сүрін бәләқ болар. Онатын тюльпан сандал саасы бәлейді дедек бүкеден сарбақтаға бұл.